Fakt, że pies lubi jeść, nie oznacza, że ma motywację pokarmową na takim poziomie, który umożliwia użycie jej jako narzędzia w treningu, w życiu. Poznajcie Teo. Jego zadaniem było tylko zjeść z boksu. Nic więcej. To jednak tylko tyle i aż tyle. Jak widzicie, nie był w stanie. Boks został nawet osikany przez niego. Poprosiłam Violę, żeby pozwoliła mu zjeść z ręki. Nie było problemu. Ponowna próba zjedzenia z boksu była nieudana. Wybudowanie motywacji pokarmowej wymaga zrozumienia. Nie należy zakładać, że pies z apetytem, który chętnie je w określonych warunkach, na luzie zje wtedy, kiedy chcecie go nagrodzić. Niech ten filmik będzie dla Was motywacją do otwarcia głowy na zgłębienie tego zagadnienia dla dobra Waszych psów.